Uzman doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Öksürük şurubu bebekler için zararlı mı? Öksürük şurubu kullanalım mı, kullanmayalım mı çocuğumuza? Ateşli, viral bir enfeksiyon geçiriyor, burnu akıyor, gözleri yaşarıyor ve kuru kuru öksürüyor. Bu öksürüğü kesersek ne olur? Burada maksat ne? Öksürüğü kesmek mi? Ne istiyoruz? Öksürük çok güçlü bir savunma reaksiyonu. Boğazınıza gelen bir şey, akciğerlerinize inen bir şey olduğu zaman öksürerek onu çıkarıyor ve bertaraf ediyorsunuz. Mesela gözünüze bir metal parçası kaçtı veya bir toz kaçtı. Ne oluyor? Gözünüz yaşarıyor, sulanıyor, akıyor. Onu dışarıya atana kadar uğraşıyor. Peki gözün yaşarmasına engel alacak, orayı uyuşturacak bir şey damlatalım mı? Göze zarar verir. Demek ki öksürüğü kesecek bir ilaç da kullanılmamalıdır. Peki öksürüğün sebebi olan durumu ortadan kaldırsak nasıl olur? Mesela burun akıntısı olan çocukta akıntıyı giderecek olursak öksürük azalır mı? Evet, bir nebze etkileniyor, biraz rahatlıyorlar. Akıntıya yönelik tedavi verirseniz, antitüsif ilaçlar yani öksürük kesici ilaçlar kullanmayacak olursanız hem emin olun iyileşme süresi daha kısa olur hem de çocuk daha rahat eder.